Onokuti hangkor bai khopjak photik shora amchaini boka singkamini nukhung khungshawano khorokni sakjaya gari jogya nukhungni ongoi tongphano borokni ration card bo haino APL se obnoti amchaini shinai nuknai rok cheri naike belaino hamkuknai khoroksa hinke cherai phangshini no yakung yak boya himimania bono naikolei tongnai bubaina jukbo tabuk belaino sakjaya fatar hastiwo tlangnai fia shaya phawo hinke rang poisa gari sakjayani mung ongkha bukhuk binoda deborma bosa khorokni ni buma bisisa romino thongarak laijak pok pok nukhungni je tongkri paibekha phalai paithago mokhang nukjagino lachiteti fana social media ne bkhakte hasteni khaganang maya ganang lukurokno chubasu sanjaka boteijak yakung yak manjaya wanamao klaijak fatani shakham nogo naijakna bagai rangri gri bahaibo ungno wansugui mokolni mukti choraijak belekhino kebo maya nangai chubanani mujungui tongkha hinkeba khoksa khokna yafari chubawi mano borongni google pay wo borongni google pay number angka 6009896395 khaklayo hasteni lukurok chubawano te bukhuk binota kaham krungkhino nok nukhungo kifili manani ongthong hine haino hai lamsugo notice tirpura naitongnai khajani takhuktai bukhuk sungno aw sung tiprasa rokni koktuma thumnai ongoi sung salbrumno i tiprasa rokni dukhu kosto birman yaksiyagra kami amchai rogo thangthangoi abo haikeno phunoklai tong obongkha koilasor hangkor bai khobjak sandirpur amchaini yang photik sora hinjago o ghanani no khoroksa tiprasa bosongni bukhuk khoroksa belaikheno sakhamya hinai koktuma khanawi ang haino hai notice tirpura habanokni ongoi norokni takhuk sumen deborma chini i dopha o chini i bosongo ahaike jara thongoro klai tongnai sakhamya masaya manangya mokol kana yakungmaya abo hairokno khanaka hangkai bokha tongoi bo subaimaya yago phankarini bagai phiaba abo haike lai thangnai jora rogo kwbangma chini i bosongo chini dophao chini bisingo belai khano khaganang maya ganang lukurok takbo o sungcharo kwbangma no tongo abo haike no baksa lukurok sakhamya thongoro klaioi rangkhok puisa chukya ongoi tongmani jorao kha nangoi hamjak laioi yak bai yak choba laioi kwbangma nok nukhungni i bosongni borok rokno sakni dophani lukurokno mwthangoi tisalaima rok chung nugui mano abo haikeno borok abono no nugui aw chukya ongoi tongmani jorao angbo bahai khlaioi khaganang maya ganang lukurokni subai khlaioi basi jamano abo haike borok khawan sugui chung koktuma rohmani bisingte khlaioi ang ma phaika phaide truk khlai chung bob haike sakhamyangkha busuk bisi kakha tai boro talangnai tabuk aborongno chung borni khupino khanalainai truk khanai tongdi norok soyakarei notice tirpura habanogo tak himui mandia takai himi dong subai takayo ko latha ilatha bai himo chiwo sutu iphayo hangkai tabuk nong je nogo tongmani nono je paloknai nono naikani khlainai nini ma baba songdo korikha khithumoi nini dada bu korikha nini dada ni busajuk bai tongjamani hangkai tabuk nini dada bai nini dada ni busajuk bai tongmani yakolo nini dada ni busajuk bobo sakhami angkha haida bo tak samya bonani sakolom bonano nayo bonano tuidulo hikai bonani sakolom obo tairong silabo nano maya kalai to tau bo sak soria mia lori manje thudani sai dia nong dia hol pharo kisya tu bibo saya hikai kalai ka bonobo kisah misa bihe ko bang doctor kam ro tlang maya phodi gerai ro phone amro khalai sa bai no tamulai chano labar kisah tong mani abo besero grawo kai abai chalayo ta acha tabuk nang je tongnai nini nubai nang bo okhai binin ron nok nukhungo norok sanai rok khai khoro busuka chungkai borok masaburui bosala bosajuk tongo bohi changnoi angba he pajona amo he pajona ta bosa khorok nai borne khorong nai borok khornai norok nang bai khai khorok bata okhai labar kisha tong abo rai chao ta ke bosala bo u isker bro thumka kai bobo lashi pori darchuya pori mane bobo yang buma se oba hai kai
school che badi tuti hang tong kha o duiti Sokori. 9 class ho 9 nota tai class ho kai 6 ho Selamasa beri buri masa in tabuk bono nini mayono ko sakham no rogo telangai naiman ya go tam ni sabaka i purka hamamang nei sao doctor rok oro phodigirai telangkha kumar gato bar balai suka ke abo report ka hamang hanoi ha ma konda tong kurui telang nai gena hanoi ma konda telang mani bo report ka ham ke aroni wa ba koi sao koila soro telang de koila soro tabuk doctor ka hamrok dong ne baka sai aro telangkha o kisa special kali heklai chini mothani borok subawai ako noi gari bara rok dorop khalai oi telangoi phunu ko tipe kata koila soro bo hamliya tabuk nang le nini bagini no nini mayono bahai ke hamdinai boro telangkai hamnai bo hai hene nang tabuk wan sukutong ke amno angkai wan sugoi tong ta u বাইরে করগ শিলং রগ bui thangoi ham phai bayo chungo abai talang na musungu talang musung phan tabuk rang poisa bo kurui nong ni okisa ko ni mal mata masamang ni tonga phal bai chukha kai tabuk khai bera jagun tong khabo unu khlai jagya yawis silong rogo talang na no nigrum ni tam hin arogo talango phunung na ni musungu bono ke oboni bagoi kisa kuno chini khapangi takhok dai bukhok chong no khabai khokbai borong no ang ya sago onurut khai jau koi jau ta kisa kuno oi borok chubai mangkai ba ham kamung hinota obosarok boring dong tong bai kha kamu bemar bini khai sakhan yang manabo bone obong gai pathor ni sajago Kete yo doctor rok khai bogruk sirom ya kai report ka mangru kai karo kai nyobo pathor ni sau ga tabo silongo talangna ni rang tujani bagai tau nang lukurokno hasteni khaganang maya ganang lukurono subasu sanja kata aw abai chuba chu kisa na jawo ta nang to chak busugya memandeya no de puji nai se nono naikon nai se bosi sakhana ke nang tak belakeno wana ma okala ja khai abonta kai bai nang to roksa borok to jotono yakmaya phanongthong mokhonu ya phanongthong kokmaya phanongthong jotono salo mai phari tamsawi to tongna nango ini sarkar ni bukhal khlai jeta ration card hene je rijak mani mairung rok mano desuno abo hai ni ration card rok le to ani ration card tongo do o ration card bo ani APLC gai ang saka chini program ni chini parang ni darong no andi saparan borong saka tau membarong sa ani ration karong no bipel khai na gai tam khlai oi khlai man no ne ang sungkata gai borok sao aboni gutarok phayako tongra dia khai rok sao kai sago solia bang kai ang khai bui bipel no edok no tamu no ono doi no borong ang kai khlai jang musung jagota nin mong khai tang bai ani mung khai bisoran debroma o jak tabuk je sakhan yang thona ni bagina je ni mayo ni mong khai tabo sakham yang tong nai khai ani mayo ni mung khai binota debroma mo kami bo jara hin kaming khai abo 46 gai paran mung khai pokasing para ko onokuti hangkor bekor na e unukuti dekti unukuti mane bolap kabol khai tam kok sanar ya no buji bai ta tomungno tini nini e mokol ne muktui sokore je kamano hasteni intiprasa khaganang maya ganang kubangma lukurokno subalai butongo nini in khorang no nini mokol ne muktui sokore khlai mano khairogoi kebo subasu khlaina ni khai bahike subanai nini account ba unini mayoni account number totong ani account number botongo hikeo ani mayo haya kalanya ni boni account number botongo dinota debroma binota debroma bini account number idna aro je subanai lukurokno norono subai mano hasina aw aw khanai mang khana khajan takte bukuk song bukuk brasa bosongni chini
खागोनां माया गोनां लुखरकनो मकलनि मुक्ति ससकरै गयजाखा आव साबले उराम उराम ससियेल मिडिया मांफ्लि रगो फाइनानि मुसुंबा गोबां बरकनो लाचिजागो फियाबा सोंखानाय माखा बिनि खुक्ति खलायै नकनि मानै खुनै माल माता रक तंमानि बेबांनो फालबायखा फालमानि यागुलो गोबां मा साखाम नग्रगो तलांखा आपुनि यागुलो फानो साखाम दैमालिया फिया तिनिनि इ सालो गांगाय बायद होनो ओ लासिमानो लासिया खलायनो मोखांनो आसोखायनो लासिया गारि फानो तिनि ससियेल मिडियानि मांफ्लियाव फायै लुकरकनि सुबासु सानान बागे मा फायजाखा बिनि बतिजुग ब सायखनारिका बिनि मा बाबा कोरै दाखु बुखु कोरै सराय फांसिनि सिमि हेन्डिकेप याकुंमाया बनो नायकलनाय बिनि बुबायगिना जोग बिनि मायो बबो ताबुक साखान्या खलायजाक थंरो वाना माव खलायजाक ताइबो जों खानाय मांखा ब जों सावै मानो जारा कोरै बिगरा नुखुंगो हंगांखाय BPL कार्ड अन्तदय कार्ड मानो फियाबा इन बाय हिनजांनाय ब BPL कार्ड दा मोसां ना APL कार्ड जों खानाय मांखा बिनि खुक्ति APL कार्ड फियाबा ताबुक सुमुंका अबसे खाजन ताबुक कुसम तमुनो इ बायनि खरांनो खानावै इ आमचानि जारा लिडार हिमितंनाय थाङै थायै तंनाय दाखुक्तै बुकुकसं नरक किसा खैरगै जेसाखाय पानो बनो बिनि कार्ड रेशन कार्ड जे APL लं तंमानो BPL खाय रिखांखाय बेलायखेन हामनाय ताय बबो खास रंनाय ताय नरक नंबो कायतर हामाय खलायनाय आबो हायकेनो ताबुक वाना मा थंरक लायजाक बनो नायखलनाय बिनि बुबायना जोग साखान्या थंरक लायजाकबा दिनिनि सारिगुनो जों खानाय मांखा शिलंआव तलांनाय नाबाय शिलं साखाम नगो तलां थानाय हिया या फरां खरै थांदरक कुनु रकम गारि बारा दं इ बिनि मकलनि मुक्ति सपरे कापमानो केबो इमां फिलिनि बुखाक्तै खलाय खैरगै हामजागै खनावै खाबाय खबाय सुबा खांखांखाय नरक चुबाय मानो हने खानाखा साकाबो बिनि बुबायना जोग बिनि मायनि एकाउन्ट नाम्बार रिनाय हिनै बसाका सोंरिनाय इमां फिलिनि बुखाक्तै खलाय बिनोता तिरिखो देबरमा बिनोता देबरमा Binota di pama. ओमफ्राय आव बरकनि नायमानिबो आबोनो इतिप्रा हास्थियाव इतिप्रा सा हिनजानाय रक गोबां मा गामि आमचाय रगो साखान्या थंगर खलाय तंनाय रकनो ताबो सिनि इतिप्रा सा हिनजानाय बिसिंगो खागोनां माया गोनां सुबासु खालायनाय गोबां मा लुखरक दं बबो इतिप्रा सा बुखुं बारा जाबा नरकनि सुबासु बाय खलायै सा खामनगो थाङै दा बासाय फायमान जानो आबोनो नरकनि थानाय सुबासु सानजौ